Раҫҫей сенаторӗ Николай Владимиров ӗҫлӗ ҫӳревпе Куславкка тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсене ҫитрӗ. Единая Россия партин председателӗн Дмитрий Медведевӑн регионти обществӑлла йышӑну пӳлӗмӗн ертӳҫи пулнӑ май вӑл малтанах халӑхпа калаҫрӗ. Ҫынсене ытларах мӗнле ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ, Надежда Александрова каласа кӑтартать. Куславккара Федераци Канашӗн пайташӗ килессе малтанах пӗлнӗ. Ҫавӑнпа та сенаторпа канашлас текенсем йышӑнӑва унчченех ҫырӑннӑ. Николай Владимиров пиллӗкӗшӗнпе тӗл пулчӗ. Борис Якубова Николаев урамӗнчи ҫул пахалӑхӗ пӑшӑрхантарать. Кунта ҫӗрле мар, кӑнтӑрла та ҫӳреме хӑрушӑ, тет арҫын. 800 метр ытла ҫула тахҫанах тӗпрен юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Сенатор пулӑшма шантарчӗ. Ҫула йӗркене кӗртме укҫа ҫитес ҫулхи бюджетра пӑхса хурӑпӑр, терӗ вӑл. Ирина Филиппова та ҫак нушапах ҫитнӗ. Строительсем Лобачевский тата Октябрьский урамсенчи ҫул проектне хатӗрленӗ-ха. Анчах та унпа килӗшӳллӗн ҫул ҫуртсенчен ытла та ҫывӑхран иртет. Шыв тата канализаци тытӑмӗсене пырса лекет. Проекта улӑштармаллипе килӗшрӗҫ пухӑннисем. Тӗмшер ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансен интересӗсене хӳтӗлекен Сергей Краснов тӳрех виҫӗ ыйту хускатрӗ. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстересси, клуб тӑвасси тата пултӑрана пӗтересси. Ял ҫыннисем сарӑлса кайнӑ ҫум курӑкне хирӗҫ тахҫанах кӗрешеҫҫӗ. Ҫапах та тӗп тӑваймаҫҫӗ. Ман поселенипе, именно Тӗмшер поселенипе 25 гектарсенче большевик. Питӗ сиенлӗ ҫав растени. 15-мӗш кунсенче, июнь уйӑхӗнче химический обработка тунӑ поселенинче. Усси сахал куратпӑр именно, ҫав пекех ларать темле. Пултӑрана хирӗҫ ҫу уйӑхӗнчех кӗрешмелле. Унсӑрӑн усси пулмӗ, терӗҫ тӗлпулура. Ку ыйтупа тӗмшерсене федераци программине хутшӑнма сӗнчӗҫ. Ҫавӑнпа та документсене халех пуҫтарма тытӑнмалла. Сӗнтӗрвӑрринче ӗҫлӗ калаҫӑва Николай Борисов пуҫларӗ. Вӑл ку тӑрӑхри хисеплӗ ҫынсенчен пӗри. Вырӑнти влаҫ тытӑмӗнче 10 ҫул ытла тимленӗ. Халӗ район пухӑвӗн депутачӗ. Николай Николаевич харсах тӑватӑ ыйту хускатрӗ. Мӗн пӑшӑрхантарать ялта пурӑнакан ҫынсене? Ҫулсем япӑхланса кайнӑ. Ҫулӗсене тахҫанах тунӑ темелле. Вӑхӑтра укҫа-тенкӗ районта ҫитсе пыман пирки ӗнтӗ пулать вӑл. Ҫулсене юсас пулать. Хӑш-пӗрисене ҫӗнӗрен тӑвас пулать. Вот пирӗн ял пур, чӑвашла Мӑкаҫкасси теҫҫӗ. Большой Маклашкино, Малый Маклашкино. Вот ҫавӑнта каякан ҫул 90% износ панӑ халь ӗнтӗ. Ҫӳреме май ҫукка. Эп Министерство транспорта обращаться турӑм та, вӗсем пулӑшрӗҫ темен ӗнтӗ. Районти вӑйпах ремонт турӗҫ ӗнтӗ, вӑхӑтлӑха. Ҫав лакӑмсене сапларӗҫ темелле. Ӑна капитально тӑвас пулать. Любовь Доброва Хуракасси вӑтам шкулӗнче вӗрентекенре тӑрӑшать. Вӑл ҫӗкленӗ ыйту уйрӑмах ялта пурӑнакан пенсионерсемшӗн меллӗ пулӗ. Шӑл юсамалли куҫса ҫӳрекен пункт йӗркелеме май ҫук-ши тет. Эпӗ шутлатӑп, ман ыйтӑва тивӗҫтереҫҫӗ пуль тесе. Кӗҫех пирӗн ял ҫыннисем те, районти ҫынсем те, республикӑрисем те ҫавӑн пек пулӑшӑва кӗтсе илме тивӗҫ пулӗҫ тесе шутлатӑп. Тӳлевлӗ пулсассӑн та, тӳлевсӗр пулсассӑн та ҫынсем ҫӳреме ҫӳреҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫул ҫинче вӑхӑт иртет, йывӑр ҫӳреме, ҫавӑнпа та пурте хавасах пулӗҫ. Тӗл пулура хускатнӑ кашни ыйтупа тивӗҫлӗ йышӑну тума сӑмах пачӗ сенатор. Ҫавӑн пекех вӑл Куславккасемпе Сӗнтӗрвӑррисен экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвӗпе паллашрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Святослав Петров.